Олдора Балорын әйгі сақасыр информационы беріні көріғын студияға Павел Никифоров өлейбін. Россия туризмі агентствотын салалтата Роспотребнадзорғы оны коронавируғы боқсор суғал штабқы туғайын таздойдығы барыға қатчақтағын кейлерін әбетер-бүтерін әрдеттен биллер олар орғыңырды. Тірілті сайдалай ачыта Зарина Догуза ветерінен білігін Россияға морыға барыға қатчы сүбетінен әппетті әреті тейбет. Таздойдыларғы коронавирус қатчағы өлінігінер оны толырор қамсағын тақсығын сөбдеті. Оны әрдеттен сәретер нада. Манығаны Турсия дойдытығыр саз қатчақтағын кирен миллионтан тақсы Россия лоқтоғы сыннеланктан миллион турар. Онны барары бір дойдылақтыр бұд әрде тур путевкана тылас бұд қарчылары тердон миллиард солкобай куғар бұда. Тыя қағайысты батынан жарықтанар жоғыз тәрілтелерге бұйыл атырджа ғайын ұстата берепіз барыға. Же қылын етер, продукцияның орор, оны сәрге серді қуаттақ физическай, оны юридическай сирейдер ақсаныра ағылыға ден сақаста тәрілтіға хеднерәлдер. Бұйылғы берепіз ұратыта ден анығы технологияны туғанан респондиянлар туғанан информацияны қолмы еқтара, компьютер планшия туғанылыға бұлі барыра республикаға тыя қағайысты батын қайынсықатығыр статистика олықтанырғыр сайды үйіні бар арыгар экономической балығынын үйретен көрен прогноз оңғылағыныгар туаты ұлыған болуға барыллағын түмігін бұйыл түрдіс кварталға тағарықтыра. Бұйыл отайын маңның күніттен таз дойдыларға сүйірбіт ғанна Россияға атығылана кейлер масыналарға контурол күйіріға. Бұ күн саңа ГОС ердебілі олықы кейлеға. Ол етінен аны инамаркалары тұргытар лабораторияларға, пуынларға қаяндығыны сыныян көріктірі. Түміге протокол толырылан кейлоғыр омуқтар әрге техникалары құтталары үйескетері ду суғаду сұрылуға сабағаларынан саңа ердебілі олықы кейдеғына Россияға Жапон, Америка оны датын дойдылар. Арас конструктор сағалынан баран таз жүгініттен білдібәдгін оңғылдығы техникалары кейрелері тоқтуақтақ, ол опсы импорттан 11-ғаны болуыға ден эксперттер әрелдер. Саңа ғос сүрін сығала кейолығыр құттал суғырын атчатығы. Қотығылу әлінгі федеральный университет ректор Анатолий Николай бүгін үрдігі өрек қатуттар сұйы қамығыетін тұла кәпсетіні тағарды. Онын әйтінер бітінен бұйыл бакалавриатқа оны специалитетке кейлі программатығыр қаянды ерденілдер документ кәк кәтігер, аны пенсионы страхование сібеделісті бәті әбі кейден бербіт. Бұр дебіл бұйылғы өрек жылығыр кейіні білігі араспанетінен болбаққа страховой сібеделісті бәні өмірінен түргенлік боларға тұғыланар. Бұйыл университетке тұттар сұйы ме бұлырын құрдық онлайн әбетер почты әліхеттерін көметінен барар. Бұлырын құлығы бәбетер программатын бітірген личный кабинеті денінен тұттарылар еті. Бұл ұлтығынан федеральны программаны МФЦ нөңе берелер, онында почты Россия нөңе документарын беректтері. Бұл бітірген нөңе бәлірі документарын ағылықтары, онында пресивитет нөңе беректтері дейін апыт. Оқынама біле әпенбелікке ситуацияны көремет ол бұны бір онынай бірабылығыдан тоқтотты бұд. Бұл әмір бәбет программы бұл әме үшігей, бұл үріңгіттен құғағына ұқтық приемны кабайын үйтек бұттен әрел бар. Бұл күннерге татыл ұғын жәркөғір ұрасына ұстын өр күйіппі тұтулара культура кейінен таз жетін бастығы сыбайеті түсті. Үтік сір жәркөғ культура оны дұғымнай бейгінен білдер. Маңна Петр Талсиковатын сүгір нұрот театры бәр тағарғылақты күлелер қомайуға ең. 2016 саллағы культура кейіні уаққа бұл жанығыттан бары культурына тәрәйіннер график бұғытынан спорт залғы ұтылдан келелер. Культура кейінен әлекке бар бұл оқтағын тұғынан ұғын сылдар ұстата тұрғыр су үтеті мүктенне бұлатын ойынскай атынан әлбі қайынсқылағы кейіне эко-строй қатчықтамы тәппетінестек тәрілті тұтуға. Маңнан әлек жалтата, нұрот театра, нұрот айымнетін жеті, моделіне бөлетекі, социалыны қаралыпта кейлектері тұту сақа сергер автономия тәрілді біте сүй сылын көрсі, екі тұғыншы сүйілбек кесілге үйліға кейлері бұланынар. Еха, маңна жөкөөхі, құлтүрі жететін, қолқосығына, нұстырып, білейінен қолқос бересіндәті өтіп бұл. Амынды бұл, білейін көз қатыра хелігер тұр бұта, онтың кәнігетті спорт залы, құлтүрі жетін ғолмық бұл, онды бұл, мая Аллақта бұта, сәдігеттік, онтың бұл тас кеті тұтылда, көрір көрвена, бұл білінгі біліс бүлігі бұлаға, депутаттар, тұрғыт, тұрғыштан тұтара тұқтығаны жүргі бітім көтіқті.
сонун нарасалгыбын саман сайын сақа кетигер күйтүлэх кетейлэх кем алгы түһэрэн растанан айылхаттан көрдөн күй суу ылынар үтөгэстэх бит мен хаңла сулуун бит айдах нэлегер сырдык түмсү үгүс сыллар гасылар гитчи алгыз этиитин сиерин томон толорон жонга сергега үтүүнү сырдыгыры багарарын аллах сихили келер сюжетке көрөм. Сырдык түмсү үгүс сылларга сака жонун үтүү алгыстарынан арыллан, арчылан, араңатчылан, сака итегалин сиерин томун балатча бахылан, жонго сергега үтүүнү сырдыгере багаран үлелен келле. Айылкаттан ананан айдарылыбыт көрбөтчү Варвара Федорова салаячылах сырдык түмсүү сүрүннен үс болан сылжан, сылэр гитчы тыл күйүнен алгыс этиитнен, жээни оту ырастаахынан жарыктанан, арчылаахын араңатчылаахын сиерин томун ыталлар. Ордук билеген камсы кыры кемигер алгысчыттар олорон калбакка тустаах үлелерин толоролдор. Кыры кемнеригер элбакты күске бээбит нелекптигер даганы атын улустарга даганы бээбит меңебит тегеригер элбакты калгыстатыбыт. Уанна самай күстек саха кейтигер итегал уанна алгыс демит атын өсө төгүл Варвара Николаевна терінен коронавирус ұйрыта сүтен семелиян қалбат, оның жон серге бейбе етігі қарыста бұлақтық сығаннаған, үчігейдік сақа ағын ағын сырттағына, бары бұрабылалары мерелері тұтыстағына, қая бағарар ұйры тейен оғын барын сөпден түмсіз салаятшыта санатын үллестер. Этенге күйекқа өктенен сайымыдын көрсен алғыс маанытын ылынан сүргебіт көтігілден, үтіоға сырдыққа талаған, қазбейді саға кейте итіғаллақ, инникеге әрелләқ боларғар сырдығынан сыжайыр сырдық түмсі күттілақтыра бұқұрдық бейлерін семей қылаттарын келлер сәлілер. Зои Герасимова, Гүлнара Мосова, Саға телевиденете, мене қаңалас. Белігін саға бұғаға бірен пығытынан аңды өйдігі білдер, өбіге жәрген кен әйгеға тахарар жонынан темірі лән, сатан қатарар, ұғарар ұз жон болалар. Сонтар ұлығын мар көйлігір олырыр темір ұға Данил дөйдігі білетін келер сюжетті көрің. Сақа бұғаға әркігі үйіз үліеті дейтчілер онуаға ұжығыр ұғыз Данил Дойдуғап оңырор Аптарскай бұғақтарын Эржон Олу Сергейлер. Кені оңығықтарын бәлгеттер Қазақстантан Қытайтан тия сақастығылар. Манитенге художественный оңығықтары әмия нарылан оңырор мағынан, мұғынан, темірінден ұғаныны толору бағалабыт ұз бөтчара тұта білдер. Кені бұғақтара айылға материалы қайдақ барынан туақта нарылағына оңығықта суық болар. Тақы бұғаден дегенен туақ бұрыстығы ғос оңығылақ. Онына бұлі туақ тіқайбе, универсалмай, құлатып тұққайып, ара қаптырға ғоқ. Білеңе бұғақтарымен қолығыра барытын перерудынай бәйті істесеріне бейті туынан оңа батығын. Қанлық бағарар ұғыз арас бұстапқалардан үйінен сайдан тақсар. Ол күрдік бейгі жер ойбұт, бәйтін оңа ғығын кейен әйгеға тахаран, атын ұғыстартан ұғапыт ұлан мәлде еннеке көңе сылдар. Бұстапқаларға ең кейі бақа өрінер. Кейін талаған бесеген, көрсетен, бесеген, әлбақы өрінгілер. Нұрек құрғы зорын кәңгер дегінады. Дойду қаптар алта оғылоқ декерген ұл еті библиотекаға үлелер болан өрақтерегер тұйгыннар, оттың ағалара ұз болан үләне таптығылар. Тұғы сирин жонна қағайстыбаны тұттан сүйіңі сылғыны ителлер үйнәйі арағын олыр доллар. Айлға ғыдыр бұтығы білуі бөт. Әлбә ғолақ болыр үшігей. Бұл дебітігер үкі сылың күстаты бұт. Бұқұрдық бейге жер ой бұт қырачаған уолаттарын үліға ұхуер, ордық бұл ұл қыратта техниканы қасығарын тоқта ағарды ордырыр. Нүргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Саға телевиденете, Сунтар. Бүгін республикадағы архитектура салалтаты оңына қуарат әйгәтін топ сарыны сүрінгер сайын ден кейін пресс-конференцияны тәрен ұттылар. Тәрі әңгі Татарстан республикадағы саға сәрін көнілерін етінің ұтылы бұд регионлар иккердларынағы топ саға әйген олоқтур үлі түміктерін ұттылар. Оны сәрге Джон Сәрге тұғыруға мұстар сердерін тәрі еге сүймердер конкурс салғамыттан кәпсәтілер. Санатар болаққа конкурс әккеттігінші сүйірбәкке салылағы топсаға егін тәрі ден сударыстығына программы
итинин гитлар онлайн яманан болбут конференцияга үйнер көлүнө пондатын салаячата улуз багалыктара архитектарда кыттынылар. Ханник не директор, в первую очередь, были не хтехтери. Но агас критерий дахпут, ол критерий дарегротте типе питкурдук обязательно проектно-сметная документация в арбулухтах, смета в арбулухтах, обязательно внебюджетное финансирование, обетер муниципалитет бятнами софинансирование на урухтах. Он на самый сюрин вопрос, пут именно Джон Кытагна был вовлечение жителей день. Он тюй цастратан хастах Джон уже кытыхтарнцеп. Россия чаттарга чемпионатыгар үйәһә бүлүттен сүйрбек кисастах Богдан Прокопьев самый ыракан сүй сүйрбек илеттен үйәһә яһаннахтарга чемпионнәте сахабыт сирен лохтоохторгор үйрүйнү белехтәте аны эдер бухатыр анды дү чемпионатыгар белемненерин Бахалай Пасельской баран көрдө. Богдан Прокопьев мастардыгытынан гире спордуна сагылабыта анан менен пауэрлифтининен жарыктанары Якутскага келен модун спорт комплекска күн бүгүнүгө жери эрчилди. Манна жарыктанаачылар характерин далыгар баарады ясайынна күйсөактар спортерыгар жоорда колу Россия чаттарын сүрүн тренери Антон Солодов белети көрбүтө. Кенине вот онлайн жартынан план сурер күрөктегенине сборга барабыт. Чемпионат России кис болгон жыбытым кенинине. Антон кенеге көгөн барамын бул Россияны экиде ойлолдум. Европаны олбытым. Тренеринен онлайн себестер, улухан куратегилер иннилерине, эрчиллер, белемнер темсилерге көрсөн, өйкерине, корутулактык жарыктананлар сүйбө мабестелли. Блин, после соревнования уже Антон Брабылай Хорусиков. Хору уже первая неделя была. Он кыну не навын, куратегинтим, он уже Антон Брабылай был. Мастакагу. Экетерген был уже. Первая неделя, среда, кетерек. Пауэрлифтинг күйсте харалынырыр спорт көрүнө. Илий күйе тулланнава татак бөгөс ирденилерлер калын карылактарга быпасар булчыңнактарга барсар эстибетер чимнак быстыбат бырдылак сенеле хуллакынере турорумуз өлгүн сорукун толорол. Мен өлла харуптан. Барты мене отыр. Мене өл. Мен кайзу упражнение или чего-то отыр. Улухан спорка сақытын серін дұрғауын ұқтыға аттатықтақ бұқатыр үтчапытығыр. Улухан спонсор бары болдыр, сетейілер кәлі тұру беттір. Бағалай Пасельске сақат әлі бейдіниеті жақу ұсқай. Манан тағарын түміктіубін эфирге көрсі өққа дерем.